Wan utut tan pino, kita cerai bebulan. Bangkiang jelema, ajeng ané wani sing acara bebulan. Ini ulun weruh juga anu Déwi aduh mari wonten ing Kafe Padang Alam. Wah! Bapa ngajeng bangkéné. Bener. Yén sing bapa ngajeng, ya, déwa ngajeng. Wah! Nggih, mara sisian Ida. Aksi sembah sisia kasama. Lama kami tanpa Sugra tu, titiang ngojah atur sesda ni Ratu. Iya. Ratu, tiang maraga guru. Aksi dumun sembah subaktin titiang. Wah. Kita. Inggih. Bisa, ya, Ci. Wah, tiang kan murid Ratu paling dumun. Ya, bisa. Yén titiang tumajang makejang. Anak sisian inggih makejangnya. Sembah ke déwané suba tarima guru. Wala pamulika semata riang-riang sinembah. Sisi inggih, Gén. Sembah para sisiané sampun katrima ring Ratu. Ya wala. Ya, ya, ana ling bapa kaya mangki. Ada mula bakal raos guruné kapiné I Déwa. Matur I Déwa. Bro, pau atur napi wastana sisian Ratu, meni Ratu ngendikain titiang tangkil napi wénten kekarianan. Sampun, Bro. Aduh, aja lah sisia bajang, bajang. Inggih, bajang sami. Amat meled dia kal melajahin sananing sastra Wéda. Inggih, patut. Nih, absen besik sisian bapa. Sira nika tu? Uli Rusia. Uli Rusia, rauh mriki. Absen, oh, nak kal bareng aturang ayah absen ya. Woi, nunas pepelajaran. Oh, lah kamu ya. Oke. Tamu lijo. Saking? Datang bulan. Wah. Kamu tak diundang tuh. Uli luar negeri, nah, ya. Ing sisianku bersama. Kaya lintah. Cara atur déwa. Ngining titiang, nauhin titiang sareng sami napi wénten karya. Nggih, sapunika baosné. Né jani bapa ngidih tulung kapining I Déwa. Mapan bapa kapanikaya. Ngruat watangané ané ada di tengahing segara. Nggih. Ling sira Hyang Durga Bhairawi. Bapa kawéh panugrahan yata mangaran Buddha Bhairawa, Buddha Mangsaya. Nawangi Buddha Mangsa. Bareng ngajak bapa ngruat sahanané watangan sedanané déwa, bareng ngajak watangané ané ada ditu. Matanem di tengahing segara. Mapan déwa ngelah ratu dini di Medal Kebulan, ingetné jagangannya larang, ané madan Widi Yadnya. Larang Mahadewa Yadnya gawean. Sing taén praktika, sing taén pratyaksa, kén ané ada di sétra. Pantesné ané di sétrané malu konyang. Mestiang. Mara nglarang ané madan Déwa Yadnya. Mapan Ida Betara, sing kal mamurti madadi buta. Iwatangang ané sida mamurti dadi buta, yén Betara kasih bin turun dadi déwa, patut ci dadi manusa. Sing kal turun ci dadi buta, tetap ci dadi manusa, dadi Betara ci tidak. Bin tidak. Iya, iya, pamarginé patut. Mangkana ling kraman sira bapa. Pepareng, angruat, amangan watang, kadi aparan, tumut, tan tumut, wah, warah kena. Amun sing nyak, ora, amun nyak, ora, kapin bapa. Tegas Ida, tegas ring murid-murid Idané. Betul? Nyak apa sing? Inggih, Pakulun Yang Maha Yati. Ento mangkana, sisya prasama mangiring. Mabriuk sisian I Ratu ngiring. Iya, nggih. Awas, awas, sing, sing, awas, awas, sing, sing, awas, nyaran. Tiba-tiba, rekamu kirim ke media, bahaya nih, ketaruh. Sing sandi nih, awas. Oh, kita mawas, awas. Nggih, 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 bahaya, nggih, awas, awas. Ayo, mawas, awas. Oh, main sudah ujung, selesai. Awas sih, awas sih. Jago, jago, jago. Jago nih, nawang atau musuh. Ketaruh, lekas. Oh. Ayo malu poingane keriling sira bapa. Oi, Déwa, jejeh ajak bapa dini di tengahing sétra. Tahu tuh, ketara tuh. Ayo, tidak ada. Patut, patut, Ratu. Sayuwakti sakadi atur anaké agung. Puniki sampun. Maurip ya sira bubarangan. Oh, nu hidup bubarangan. Wéh, patut pisan, Ratu. Inaring inang saktiné puniki. Inggih, sané nyumpun sampun kecembokan pasir nggih. Nu masih jadi enggak-enggak. Bubarangan kula mati. Yo, bubarang anaké buka dewa. Yo, angawé roh pikanang negara. Sing ada lén déwa ané ngaé usak-asik dini di gumi ini. Bubarangan pindah. Oh, déwa, déwa, bubarangan, déwa. Jatuh singsal, mari pola to. Wah. Aduh, jan pelih. Mari laksana ni déwa ni. Yo, kasengoh madué jati nanging mangan. Sanané watangan mari kami sisi. Déwa, déwa. Saja ida madué jati. Sulinggih. Sulinggih. Sakéwala. Ngrayunang. Kanjengan ané madan bangkén jelema sing tetep ning. Bangkén. Ayo, ati ana tu. Bubarangan kuwi ngene. Nah, déwa bubarangan. Yén gawe kita ngalarakan catur ya. Pocol. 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 Muka kental. Uling sebelah tiga peteng muka kental. Pocol, pocol ini, déwa. Gawe lu kemarin kalang jagat. Ini di gumi ini, ayo. Wong doén di gumi ini. Bubarangan. Sastra. Wah, pocol masih. Pocol. Rajané nani madan sastra. Bau dana tanda mantri ané medang kemulan. Kéné, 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 nah. Pepatih, pepatih medang kemulan teng maberiuk mai cara nak démo. Pacak kita masura, angawé sula srutiku. Ana mesti akhirnya. Halo. Dewang ya macul naik empat kali rasa kuping. Wah, Ya, bagus itu. Mawarah singkal sira pubarang. Kéngkén to. Dananya perikang sesana. Bani ngorang pelih. Wah, kantun maurip. Galak, Dut, galak. Ada pengati pubarang jelas. Ada ngebuk helm di pasi ke tidak? Mara nawang pubarangan sakti. Dadi bani ngorang pubarangan pelih melaksana. Ini ngendi singkal sira pubarangan? Ijo mirip pelih né. Pang bisa ngorang pasti dia menuduh doang bisa. Cek main kali cara demo doang. Tan anu bisa sana mangkana. Sing inget kin sesana kéto. Sesana nak madué jati pantesné dadi panguluning umah, kemang umahé selamat, bagian upakara, upayana. Kéto. Ijo, ijo, ijo. Menah saja raos I Déwa. Kéwala pubarangan ada dini di tengahing sétra. Tepuk sedeng ngajeng watang. Déwa ngorang pelih, pelih saja bapa. Kéwala laksanan bapané ulian nyén. Tawang Déwa. Ulian panugrahan Ida Batara Hyang Durga Berawi. Batara ngundang bapa panugrahan sing jelema ngorin bapa. Ijané pelih nyén Batara ngorin, ada pelih. Yén jelema nu ngorin, nu silap-silap, nu kejip-kejip, matané karo bapa pelih. Kijap, kijap. Jawab. Baik. Dén, Garé Déwa, bungah déning anggok. Garé. Bungah saja panganggon I Déwané ajak makejang. Ulian liu pipisé di puri. Bubarang ceket masranten panganggon. Nyek, nyek, berada. Lakoné sing cocok. Kéwala bubarang nawang ané madan karma. Bubarang ngajeng apa dana watang selena karma bakat. Yén becik rainé kéné dadi pepaksa, paling sing korupsi, si udah liu ngabipin di puri. Bola jabatan korupsi. Ngomong, ngomong, malu seumur hidup. Tawang pubarang, ajak peraraton sia. Tetata ngubar Widi Siwa genelah. Pubarang mangan ikan manusa, Buddha genelah, Kresna asli. Oh, muangina kayang jani, Siwa Buddha tan sida lempas. Siwa ngalahkan kasucian, Buddha ngalahkan tresna kelawan asih, yén ka pura harus ngono asih, yén biasa di rumah gedang, ka di pura pangidang pekedek pekenyem, apa tunas ka pura? Hijab, hijab banguné. Hijab, hijab. Sombong itu. Ya. Pubarangan punika nika. Yo, pubarang punika nika, Déwa. Bener, kantun ring saturan. Bener, bener, raos Déwa. Déwa né. Kéwala pelih. Mapan baru wonten désa Kalapatra. Apa dini di désa Kalapatra? Ada wong lapangan. Yén ada jelema ngamah. Watangan manusa tan bina, kita cara ibu kulit. Bangkén jelema ajeng Déwa ni sing acara beburon. Anut ling désa Kalapatra, désa mawa saya, paikat menawi gawe jelema ngaé sa. Wis sing kanggo, Mas Lim. Ndangén, Mas. Boleh, Bapa, sing anut tegening désa mawa cara. Kéwala désa mawa cara ada sing bener dadi benain. Inget sing Déwa, ngelah pajak, matanem sing upakara. Yén sing Bapa ulian jalan Bapa Buddha, Belawa Buddha mangsa. Inget si Déwa, ada watang matanem sing upakara, apa dadiné? Buddha. Buddha siu, kapan ada dia? Buddhané siu, kalau bumi pengen tanah bumi di jalan boleh apa, eh? Dei, Batara nyakup panglima. Ingetang masih di matanan sing upakara, makejang ada wates. Ya, walau pelik. Yén watang matanem sing upakara, telung tiban dadi apa? 15 tiban dadi apa? 30 tiban dadi apa? Pang tawang, kan, pang tawang, boleh belajar lontar bak, lontar bak, boy. Jak sapu tuh. Bisa lontar ngono kan. Empu Barangan kuwi nane kowe. Terus, terus, terus. Déwa Empu Barang. Bener sejati. Patut kadi raos i déwané. Mapan ana dinas Sri Naranada. Endon maos itu. Anak Agung. Ulun dipraya maka paden kaya. Ah, deh, deh, malu, deh, malu, malu. Sepana lagi matian, deh. Weh, sing trima. Ya, sing trima, deh. Sing trima. Nulantang. Mumpung tumben-tumben dua tiban masih bang igal, deh. Nulantang. Sing trima. Nih, apa keluar ngaku malu. Boleh. Ada barong, ada rangda, apa tuh? Ada barong, ada rangda, apa tuh? Bang Sawah. Gitu. Barong. Simbol dharma, rangda simbol adharma, simbol tuh. Tangkal gambut kelawan yang lain. Rangda kita Durga iya. Barong Siwa iya. Siwa kelawaning Durga. Durga apa ada, ha? Ada kan sekarang buta putih. Siwa apa ada, ha? Beranda mangku. Oh, adaan Siwa, pangyak seimbang. Kagén besik ada Durga. Ida Betari Durga alungung marang kahyangan désa. Sri Rambut Sedana kami larang. Kau désa kalau pasang langsung ada kahyangan tiga. Di pusat Uma Déwi yang. Mari ada kanang kahyangan dalem Durga Déwi, iya. Di penyungsungan, tawang penyungsungan, ulun suwi. Sri Déwi, iya. Lah, mau. Kalau mau, kalau mau, gantian, bro. Udah betul, Bro. Kena, beli. Coba pakai. Di pangulun yang jalan ada masih perkara, dari Durga, lu. Déwi Uma, iya, lén tuh, Uma Déwi, ada Déwi Uma, lén, makalah. Dan belajar, boleh, boleh lontar. Oh, di lontar, di lontar. Iya, sun. Apa tuh tuak Durga malinggih indah-indah? Pang dadi panca Déwi, yan upa Déwi amerta mertuna. Sing buta kang adep-adep. Petek ta, ketelu kelawaning dan dua buta. Betul kan? Lu dua. Lima. Panca Déwi itu. Durga mametuang panca geni, Déwi mametuang panca tirta. Oh, tuh orang itu wayang-wayang mungkin. Hubungannya tuh. Barangan. Déwa Empu Barang. Ada jadi petakon, petakén nih. Anu, ugasnya sing mang gaji, nih, gaji ke-13, petakon, sing bapak. Nah, gratis, pokoknya petakon. Bagian bapak SBY. Ada panca Déwi. Nanging ulun weruh juga anu Déwi aduh mari wonten ing Kafe Padang Alam. Wah! Kafe Padang Alam. Ada menang di Bahaya, bahaya, ya. Yén Déwi di kafe malu. Ulian gaji, makan gaji buta, pakai pasti bapak kali sundal udah dapat, ya. Yén di kafe sing Betari Sri. Sri Déwi di sini. Ada madani Sri, ada madani Déwi. Nah, dia itu udah. Oh, beda dengan Sulaka dah pokok. Berarti itu pandita sering lunga ngelorang. Pindah, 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 jadi sing gawe pindah. Nah, sing kantun buka yo ganti ya kali. Apa sing no, buah apa sing maling kok? Banyak. Jadi sing hilang motor, keren. Lah, bukan sing hilang, sing hilang. Sing hilang. Hilang tuh. Malah jatuh tuh sing hilang. Bapak meluruskan kami. Tadi apa? Sing hilang tau. Kawan, kening jam makejang sing hilang. Luruskan, luruskan. Mengatasi masalah tanpa masalah. Apa sih? Tapi mengatasi masalah tanpa masalah. Bang, Pak Gading, Bang. Oke, cok, oke, cok. Apa, Pak? Bawa Gading aku dari pipis, tetap dia masih ke mall aku. Tidak, tidak, tidak jadi sih. Tidak, tidak, aku ini tidak. Oh, ngaco. Tidak, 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 tidak. Kelebihan lontar, pintu, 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 apa mau peduli jatuh ya nih? Mari, Dek. Jadi seken. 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 Nah. Payu aku yang hujan. Dai Déwa lebihan raos. Kadi saturan siring. Kadi raos. Bapa sing bangun di raos, yén bapa ngigel sing memuni kolok ora. Kapan? Ring désa Kalapatra kita angawé ruki kanang sétra kanang. Sing ada lén dindi déwa ngu. Ulian bapa ngajang bangkéné. Makedar. Yén sing bapa ngajang, nyak déwa ngajang. Bah! Raka, dia bangkéné. Pocong. Anggap, anggap bangké, anggap malu, aé dah, deh. Nah, ceritané bangké gitu lah. Ceritané bangké. Ajeng, ajeng, ajeng. Apa kang budimu kaya mangké? Nangtang, nangtang, nangtang. Nah, iya. Lurus, lurus, lurus. Nilat luir, bubarangan tenuruh, malu kawasan sino bau dah. Déwa sing awak. Sesajian pada tabeng wijang di Medang Kemulan. Wah. Jani bu. Wah, yén kéné ngisang bumi, oh, bumi. Yén oleh ngisang bumi sing dah. Lah, kagak masih ada. Iya. Kalau bayu paling gedé lu dulu. Eh, jadi gila. Mirip déwa sing marasa king kesaktian bapa. Iban tidak langsung pemaden di déwa bapa langsung. Malah déwa di tengah segala nyong urip tidak tidak bubarang. Jadi pasti ngidon bubarang. Jauh apa nandingin dik-dik kok gitu. Wah, wah, bahaya. Ini kan ada sedian-sedian apa? Lah, duit. Yo, yo, kalau lain bapa, bapa. Cuci tangan. Oh, lempar batu. Sembunyi. Kemudian, kemudian cuci tangan, nak ori itu ke pemerintah cuci tangan sing boleh, Kak. Kita langsung. Ayo, ayo, ayo. Itu, itu, itu. Ini sesian, sesian, ini, ini, ini. Ayo, iya. Ada kita-kita ngomong siwa pemerintah. Iya, ada luar sesian bubarangan mawi bu sesel. Bos kegedo guruné, guruné pasti sakti. Waspada, waspada. Ya, ya, ya.